Hey, salut les amis! Alors avant toute chose, j'aimerais vous remercier pour votre soutien et aussi pour la vidéo des 100 abonnés parce que je vois qu'elle a pas mal plu. Donc je suppose que vous avez remarqué que je suis pas très fort en blabla. Donc j'espère que vous n'êtes pas trop fait chier non plus à tout écouter. Donc voilà, c'était la petite parenthèse. Donc aujourd'hui ça sera un mini-jeu. Donc on va tirer avec l'Urban Sniper qui est ici. Hop! La mademoiselle prépare ses affaires pour demain parce que demain on part en partie. Donc aujourd'hui ça sera un mini-jeu. Donc en gros la cible que vous voyez là-bas, on va caler une cible de fléchette. On aura 10 billes et celui qui aura le plus de points, bah, il aura gagné et il mettra la différence dans le boule de l'autre. Donc je l'ai dit mais je le redis, ça sera avec l'Urban Sniper. Il va tirer 10 billes. Voilà, les 10 billes sont tirés. Et c'est parti pour les 10 billes de mademoiselle. C'est long. Quoi? Oh putain. C'est coincé? Je sais pas. Ah non, je crois que la détente elle s'est remise là. Tu te fous de moi? Bah non. Tire à côté pour voir. Bah si, tu vois. T'as chargé ou pas? Bah oui, j'ai chargé. T'as mis la sécu? Bah non. Tire. Bah ouais, t'as mis la sécurité. Oh là là, Tête d'ampoule. Ah, je la garde celle-là. Ah, je la garde. C'était à combien là? Je sais pas, j'ai pas compté. Je m'en fous, je vais compter, on la garde. T'es affiché, je m'en fous, je t'affiche. 1, 2, 3, 4, 5. C'est bien ce que je pensais. T'es à 5? Bon, excusez-moi hein, si c'est un petit peu long là. Mais c'était assez comique. 6ème. Oh bah ouais, voilà. Là tu vas tirer ta 7ème. C'est bon? Bon bah voilà les 10 billes de mademoiselle avec la petite feinte de la sécurité. Donc voilà les résultats de mademoiselle. Donc elle a mis 70 points comme vous pouvez le constater. Et moi 86. Donc mademoiselle va se prendre 16 billes dans le boule. Enfin, ça faisait longtemps que je voulais lui mettre cela. T'es prête? Elle dira plus ça dans 5 minutes. Et la dernière, dans son cul.
là. Bah tu marches bien bizarre. Tu vas voir moi ce que je vais te faire moi si je marche bizarre. Ah.